Nijang Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Hawaipur Panchali Bazar along isi fishery alongle alam pen khei alamthe kepavur ponji aphan ajahak otlangno atum kabor-ipon. Pinpor me ajahak PGR VGR along kedo atumsi Hawaipur Panchali Bazar along fishery alamthe along chejokdunsi kheiso atum aphan khei hijan kepacharvoji aphan Hindu Sonaton adhorom aphan kelangrem pusi kaningje. Tebon sitame alamthe ke klardak pen ke lapuson kali. Bangso fishery ke ahemphu do lapen miyadi patta do lapen amen ke Nityananda Kemprai pu henlo. Lasi alangli labangso alongle aputhak ke alanglisi aning kehang. Alangli ok kachosiji pusi akung along JCB pen kachiphur ahut Chhat Puja amondir ahemso phurpon jokjok alam kepatheponji aphan PGR VGR along kedo atum vangsi khei hijan kepacharvoji aphansi keklem ponrong pusi haladak arat atum nangthandun pre. মই ক'ব লগীয়া কথাটো হ'ল কি, আজি ডেটত ছিক্স শ্বিডিউলত ট্ৰাইবেলৰ যিটো মাটি পাট্টা হয়, এইটো ৰিয়েল ফেক্টৰত পাট্টাই হয়। এইটো কোনো তাত ডুপ্লিকেটো নহয় আৰু তাত ডুপ্লিকেচি নবনায়। আৰু এটা ARO বুলি কোৱাটো ACS officer হয়। এজন ACS অফিচাৰে কেতিয়াও মোক ম্যাদী পাট্টা ডুপ্লিকেটটো দিয়া নাই চাগে। Lasi laso alongle along abangke inglong aso atum adim alongle bangpi pethame latum abangke khei angbong nangpacharvoi lapuson abidi si keklem si halason abang kalidet nangji pu abangsi itum abang pulo. Alanglitum dak jongsi alongle ahemphu pensi pima chingki chingkipo, alangli alongle ahemphu jongsi bang jongsi dak soksi ke-eji, kove si ke-eji pu abang alam lo. Itum lang nang pulo tangte tovar highway selam ke arnivang si suri suri building ata amondir amosjid ke kaparu handi hala ke de dhormo aphan kelangsle toma halai kalivek lo. Lasi prekjam latum lapuson nongno kejo kaprek prek alam nangkejoi aphansi lapuson kapor-ilo atum dopik lasi halaso aphan abangke itum pinrem lo lapen komatsi lapuson kaningje tap ma, akoi kipi tap ma lapen kapinrem tap ma hala aphan abang itum FIR tame pinangkokji pu alam si itum abang chingvai ponlo. Lasi alanglitum aphan khei angbong nangpacharvoji aphan, dhorom hijan angbong nangpalangsle lapen anpar abang ta Karbi Anglong akhei aphan Karbi aphan nongno kejo. Nongno kejo abangke itum abangke la kaprek prek adhormo aphan itum abangke langselet. Bo halaso abang akoi nangpi lasi halaso abang ta itum ahin pen abangke alanglitum aphan abangke FIR abang pinangkokpo pu alam si itum ahin pen abang matha lai. Chesik lasi anuttin Karbi Anglong abang ta cherok tok nangsi do nangpo. Anuttin abang ta la arjap thibis do nangpo. Aphrang ke itum kaike ta itum kiluder Karbi pusi pulo non ma kere seta Karbi lapen kangtang kring lapen karjap thib Karbi hala abang. Lasi itum ta ke abang theklonglo je laso pukhuri ke lake Nityananda Kemprai pu inut Dimasa amonit alongle. Labangke bang patta sota non ta do, ilitum theklonglo. Lapen ke apo arni pensi laso alongle abangke bang, latum amen masi dovetlo. Lasi kedamtang ningkan kethom ti abangke laso pukhuri ne lapu mane varlai asonsi do, amat ladak along lam kedo tebok kerai atum o dak longle kejoi dokok apot. Amat netum puja patilang pusi, ladak laso puja pine kebi aphan alangtum kachingvai angbong pen, mane to binoy pu ne ta thangta kam pavangvedet lang pukhuri ta pusi pu kedamtang ningkan kethom ti lasonsi damlo. Seta pining abangke alongle ahemphu abang chemathalo je ne laso pukhuri ke ne chi-use po. Alongle ta ne longle ahemphu ta ne pinak apotsi ne non abang dak ok chosipo, lapen ke ne pine dak kachoklempo lasonsi alangli abangke aning kehanglo, lasonsi mathalo pusi. Si laso alam pensi non itum dak khobor korilo la Hawaipur Panchali adung arai kedo amonit atum pen laso kakhamkhe kali. Ladak nangthan hu angtan nane Doyang pen ha Mailu pen ha Kheroni Sarikona ne penge vangsi atum dak pagorom dut lasonsi alangtum nangthandun. Si nelitum choningri abangke lahenlo je kadokave arat pen dak do khei aphanta lake bang jongjung alongle apotsi patta sota ta do, miyadi patta do, si dak ke ilitum rat pen ta kipudunji athai ave, ilitum jongjung ta pudunji athai ave, bang kopi kheti ma klem ok ma loji pukhuri orbupji ma labang thani ha. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.